a ver. Hola, señora Eliana, ¿cómo está? Hola, más o menos. Sí. Venga por acá, vamos a tomar asiento. Ya. Cuidado, yo la ayudo. Toma asiento. Mijito. Bueno, mi nombre es Simón Gaete, soy kinesiólogo y yo la voy a tratar hoy día, ¿ya? Bueno, mijito. Parece que anda con tos. ¿Hace cuánto la tiene? Hace un par de días que ando con esta tos. ¿Sí? Sí, pues. ¿Y es una tos seca o bota algún un pollito, cosas así? Como pollito. No, no boto nada, puras tos nomás, pura Sí, tos. parece que anda muy decaída, la veo con poco ánimo Poco. y con harta tos. ¿A qué, más o menos qué etapa del día le da? ¿En la noche? ¿Le cuesta dormir? ¿Despierta mal? Me da después cuando camino mucho me viene esta tos fea y me agito mucho. Ya, vamos a proceder.